Hello everyone, hello bakunzi ukuri complex. Hope you guys you doing good, you doing very well. So nkuko ntangwe ndayivuga nizire ko mwese mukomeje kugira ibihe byiza muherereye mu byo mukora aho muba muhereye n'imiryango yanyu, nizere ko Imana ikomeje kubiyereka. Iyi ni televiziyo yacu, ni televiziyo yanyu. Ukibona video umenye ko ari video wabushize ko, parce que tugerageza gukora ibintu byinshi bitandukanye, tubereka ibyiza by'igihugu, tubereka abarundi cyangwa se ugwaruka rukora ibikorwa mvabwenge, abantu cyane cyane muri Mbona Kazoza nyine cubahiro mukuru w'igihugu ciza cyacu c'u Burundi ya 2040 2060, igihugu cifashe 2040, igihugu gitembere 2060. So rero hano turagerageza kubereka ibintu byinshi bitandukanye, murabizi ibiganiro tumaze gukora amazi kubibona igiye bitandukanye. So aha rero twari dufashe urugendo tugiye Inyanzarake, ibiganiro mwarabibonye twakoranye n'umujene akora ibikombe mu mugano, amakinga mu migano, n'ibintu tutamenyereye nga mu Burundi. Rero ivyo byose nibazi ko tugerageza kubibereka, ari twari dufashe urugendo tugiye kumuraba. So ubwo n'ubwato nabwo nyine uriko burakogwa n'umurundi, n'ubwato buriko burakogwa n'abarundi. Imagine ubwato bukogwa n'abarundi, pana burya tumenyereye like bakora mu mbaho, ariko ubwato bukozwe mu cuma. Baracari barabukora ntibarabuheza, bose tuzobugendera kugira ngo bashe kutuganiriza byinshi bitandukanye. Murabona aha nari mu modoka ndi kumwe n'abandi bantu. By the way, reka ngire ko ndababwira akarusho canke se iciza cyo kugendera muri izi bus, ano makwasiteri abantu benshi bavuga ngo birateba. C'est vrai irateba, urugendo iyo wihuta iragutevya, ariko you guys iri umuntu aganira uramenya byinshi bigiye bitandukanye. For example, je uno munsi nungutse ibintu byinshi, abe mentalement, I mean mentally yafasho, natahuye byinshi, namenye byinshi, kubera ko ndagerageza ngena nganiriza abantu bagiye batandukanye, ati mbe hariya mu kibani wanyu, mbega aho muba muherereye, ijya Mbona Kazoza nyene cubahiro umukuru w'igihugu ciza cyacu c'u Burundi muyifata gute, bivanye ni migambi myinshi amaze kurangurira igihugu cacu, kuva afata igihugu gushika no munsi. Mbega murabona ko ijya Mbona Kazoza tuzoyishikamwe araho igihugu ca kigeze. By the way, bife ko mbandanya ubabwitwa uburobe, murazi ko atari ikintu canke atari ikiribwa ushobora gusanga ahantu hariho hose. Naho niko ndabukoze n'akanyama. Ibi byose ni ibintu vyerekana ko Uburundi ushobora guhitana akantu mu nzira ukagafungura kakakugwa neza, ukagira amagara meza. So mbanenje ko ico Mbona Kazoza niko ndabaganiriza, bivuye n'abantu twaganiriye muri no modoka twari turimo turi mu rugendo rumwe. Mbere na mbere numvise ko abarundi n'abarundi kazi bamaze gutahura ko Uburundi bugizwe n'ugwaruka. Ico ni cambere, kubera ko numvise benshi bazi ibintu byinshi bikorwa mvabwenge abarundi bakora. Ndababwira yuko ngiye gukora n'ikiganiro n'umuntu w'inyengo akora, ndavuga ko ndi umunyamakuru, ndavuga ko ngiye gukora n'umuntu akora ibintu mu mugano, ibikombe, akora ikinga mu mugano. Bamwe bakabyumva abandi ntibabyumve, kubera ko baba bakeneye platform, baba bakeneye like ahantu bashobora kubona ivyo bintu koko vy'ukuri. Natwe rero nko kuri complex turagerageza kugendera intara zigiye zitandukanye, muramaze kubimenyera, muramaze no kubibona. Tugerageza gutembera, tugatemberera ugwaruka canke se n'abandi bantu, aba mama baba papa, tukabagendera tukaraba ibintu bakora, bimwe tutamenyereye hariho hose, ariko bara yuko ari ibintu biriko birafasha abarundi n'abarundi kazi kutarinda kuja kugura ibintu mu mahanga canke gukoresha ama produits importés gusa, tugakoresha n'ivyo twebwe dukwenga iwacu twihinguriye n'amaboko yacu, ku bwenge bwo turabufise, amaboko akora turayafise. Rero hari ibintu byinshi biba bisaba yuko tuza turagerageza gukora kandi tukaza turagacira ivy'iwacu. So rero ndabaganije byinshi bitandukanye bivanye n'ibintu byinshi nagenda amenyera ku bantu, bivanye no ko baba biyumvira. Aha rero twari tumaze gushika neza mu Rumonge. Aha ni kuri bord canke se ku kivuko c'ubwato aho babuparika. Urazi ko ubwato baburobesha, ubwato barabwiyungururishamwo, ariko hakuru ngaha babukoresha uburyo bwo kuroba kugira ngo turonke amafi, zandagara, nyamunyamu, byose biva ngaha mu kiyaga Tanganyika. Rero aha ni nagasoko, nona ko igihugu ni igihugu nyabagendwa, ni igihugu ushobora kugenda wumva akayaga. Ibaze ko urugendo rwose twarufashe twagenda turabona Tanganyika. Urumva ko n'urugendo ruryoshe, ugenda wumva akayaga ka Tanganyika gasumira, ugenda ubona abantu basoza ubwato, n'ibintu tutaba tumenyereye tubona kenshi, kuko naho tuba turi bamwe turi mu gisagara ca Bujumbura, usanga like kuronka umwanya wo kuja kuri plage ngo uruhurire umutwe usanga biba bigoye bivanye n'ubuzi bwinshi. Rero
hano usanga rero urugendo ruraryohererwa ugenda ubona n'abana hari n'abantu usanga ubona ko ari umwana muto cane ariko ukaboneka arasoza ukibaza ese avuye kuroba ariko aratembera bimeze gute ni ibintu rero biba biryoshe kubona ni ibintu biba biryoshe like kubonesha amaso yawe kuko ni ibintu utabukunda kubona kenshi ibi mubona hano n'ibigazi ni bimwe bivamwo amamesa hariho utuntu tumeze nk'imbuto bitwa imise nitwo bahinguramwo amavuta vy'ishingira murabizi abatabizi ngira mugiriye ko mubimenya rero naraganirije ari umumama yagiye aratuganirira atubwira ngo kera haba hariho inkende ubwoko bwinshi bw'inkende impamvu inguge ariko ni ishamba ryagutse cane ariko nuko twari mu modoka nivyo bikunda kudushora kuri film ariko urabona ko ari ahantu koko vy'ukuri hoba harigeze kuba ibitungwa I mean ibikoko runaka rero mugabo vyinshi biri muri musée vivant ibindi ngo babitwaye muri Kenya n'intuzi koko ari amakuru yizewe ariko araduha no muvyo ariko urumva ko yigeze kuhaba yatubwiye ko yakunda kuhaza agiye aje gusenya n'ibintu vyinshi yatuganiriza ibindi vyose n'ibintu twagiye turamenya tutari dusanzwe tuzi twari kuhaca turi nko mu modoka isanzwe gasanga nta kintu na kimwe tumenyesha ubu nawe numwe muharamwumva avuga ati ngo behind the camera ngo ni ya ntare niwatuma muronka amavideo meza muronka ikiganiro gisa neza gifise amajwi ameze neza byose biba vyakozwe no mujama big credit kuri we tso twiye gushimira abantu iyo tukiri kumwe nabo kuko birababaje gushimira umuntu atagihari rero bro ahari akora ibintu vyiza ndizera neza ko mubona amavideo asa neza ibintu bisa neza hari twamaze gushika neza Nyanza-Lac urabona ubwato ni bwije cane gose bibaze ko nabajije ati none ubu ko tubona mu gisagara usanga amabisi aparitse kugira yunguruze abantu naha abantu yungururisha ubwato ariko tubwira ko ari ubwato bakoresha mu kuroba kugira ngo barondere ziriya mboga turonke ukuntu imikeke dushikira hariya ko ngano hakorwa uburovyi cane gusumba mbere ni Bujumbura Nyanza-Lac bararoba cane ariko kazi numvise ngo kabejeho abantu benshi kandi birimo n'amafaranga menshi urumva abanyamitahe mutwegere tubaha imitwe hari ibintu vyinshi ngahanye abantu birengagiza kandi ngo amahera aha rero nako nari narushe urugendo rw'amasaha 6 turi mu modoka nuko nibarabara rya Nyanza-Lac Rumonge itameze neza muneshise yarusha ariko turavuga ati twebwe mission canke se intumbero dufise nukubandanya dutembera igihugu twereka abarundi n'abarundi kazi bari ngaha mu Burundi kano muri diaspora yuko ngaha mu Burundi hari ibintu vyinshi bikorwa n'abarundi kazi mufise kumenya muri abafasha mukabongereza mukabasponsoringa mukabakongereza umutahe canke se mukabashoramo imitahe mugakora nabo bagashobora kugira ico babinjirije byose birashoboka rero ntimyitinye kandi ni ibintu byiza cane gose hari twe twamaze gushika Nyanza-Lac rana ni mu gisagara hagati murazi ko Nyanza-Lac nkiri ntara ni commune Nyanza-Lac iri mu ntara yagutse ya Burunga ivyo rero ni ibintu abarundi benshi nubise bacicanga ngo bavukivuga ngo ngiye ngo mu ntara ya Ngozi ngo ngiye mu ntara ngo ya Nyanza-Lac ngiye mu ntara ya ngo ya Rumonge ayose n'amakomine butuzi yuko hariho Butanyerera hariho Burunga hariho Buhumuza hariho Gitega hariho Bujumbura rero haba harimwo amakomine menshi ibyo ni vyinshi mukwiye kumenya rero reka ndabashimira twe twamaze gushika kuri terrain tugiye dutangure gukora ibiganiro nizire ko mwabiravye kandi nizire ko ico byabafashije mu buryo bwo kumwo kwihangira imirimo mugakora cane so turabakunda cane mukomeze mugira ibihe byiza ciao